أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhe firman, Tuhe kata, "ليسوا سواء من أهل الكتاب." Tidak ada mereka itu. Tidak ada mereka itu سواء, apa makna سواء? أي مستوين. Tidak ada mereka itu, أي أهل الكتاب, ahlu kitab. Ahlul kitab iaitu al-Yahud wan Nasara, ore panggil ahlul kitab. ليسوا سواء, mereka itu bukan sama. سواء أي مستوين, bukan mereka itu sama. Nah, maknanya tidak ada mereka itu sama. من أهل الكتاب, di antara ahlul kitab. Ni خبر مقدم, khabar muqaddah semula. Ore panggil أمة قائمة tu مبتدأ مؤخر, mubtada muakhar. Maknanya tidak ada mereka itu سواء, khabar bagi ليسوا. أي مستوين, sama. Agaknya من أهل الكتاب, di antara ahlul kitab. أمة قائمة, ada di antara mereka sakni, iaitu أمة قائمة. Dah, iaitu ummah yang qaimah. Apa makna qaimah? Yang mendirikan, أي مستقيمة. Makna yang istiqamah, yang tetap, ثابتة, yang tetap, على الحق, di atas perkara yang benar. Tapi serupa ngan Tuhe sebut pada ayat lain ke, كنتم خير أمة, adalah kamu tu خير أمة, sebaik-baik umat, أخرجت للناس, Tuhe keluar ke kamu, أخرجت للناس, untuk manusia. Jadi umat Islam ni dia gini. Umat Islam ni Tuhe keluarkan umat Islam supaya mereka tunjuk kebaikan dan mereka ajak kebaikan. Jadi kalau tak dak Islam ni, dah tak dak umat Islam, makna kata tak nampak kebaikan. Hok mano kebaikan? Tak dak nampak. Tak dak kebaikan. Neh, tak tahu kata hok so mano jadi kebaikan. Sebab tu ملة أبيكم, waktu Tuhe sebut, هو اجتباكم, Tuhe pilih kamu. وما جعل عليكم, dan Tuhe tidak jadikan dalam agama tu من حرج, sepik. Nah, ملة أبيكم إبراهيم, agama bapa kamu, nah, Ibrahim, هو سماكم المسلمين من قبل, dialah hok yang memberi nama kepada kamu sebagai orang Islam. Nah, sebelum itu, وفي هذا, dan pada ini, ليكون الرسول شهيدا عليكم, supaya jadi rasul شهيدا عليكم, jadi saksi. Saksi maksud saksi di atas kamu, saksi di atas kebaikan. Syahadah makna ternampak jelas. Neh. وتكونوا شهداء على الناس. Dan kamu pula jadi saksi di atas manusia. Jadi, kita orang Islam ni, nah, masih buat perkara yang baik, maka nampak jelas bahawa kebaikan tu nampak. Tak boleh nak tusuk gapo lah. Dan Serupo tu jugo Tuhe sebut, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Molek kito saat itu ta'muruna bil ma'ruf, iaitu suruh bare molek, wa tanhauna 'anil munkar, dan kito lare tok molek, wa tu'minuna billah, dan berime pado Allah. Walau kana ahlul kitab, walau kana ahlul kitab. Nah, walau amana ahlul kitab, dan jikalau ahlul kitab itu, nah, berime, nah, lakana khairan lahum. Nah, walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Tapi minhumul mu'minuna, di antaro mereko itu berime. Wa aktsaruhumul fasiqun, dan mereko itu tu banyok fasik. Sebab tu Tuhe sebut kato, di antaro ahlul kitab ni ado ummatun qaimah. Ummatun qaimah, makno umat hok yang berdiri tetap alal haq, di atas yang benar. Istiqamah, qaimah berdiri, mustaqimah, hok tetap istiqamah, hok yang tetap alal haq, di atas yang benar. Tok beruboh apo doh. Ka Abdullah ibn Salam, serupo nge Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu wa ashabih. Serupo nge Abdullah bin Salam Yahud, tapi masuk Isle dan sahabat-sahabat dio. Mereko ni dikiro qaimah. Sebab apo? Sebab dio bilo tahu bahawo agamo Isle hak, dio masuk. Dio tiado degil apo sekare. Tu maksudnyo ummatun qaimatun. Nah, hok yang tetap. Yatluna ayatillah. Hok yang membacokan ayatillah, ayat-ayat Allah. Yang ado sebut, nah, serupo denge Abdullah bin Salam wa ashabih, ka Tha'labah bin Sa'id. Tha'labah bin Sa'id wa Usaid bin Ubaid wa adrabihim, dan ore-ore hok serupo mereko itulah, minal yahudi alladzina aslamu, daripado ore Yahudi hok yang masuk Isle, ore Yahudi hok masuk Isle, wa qila, kato mereko itu hum al-yahud, ore Yahudi hok masuk Isle, arba'una rajulan. Nah, ahlul kitab saat itu 40 ore daripado Nasara Najran. 40 ore daripado Nasara Najran. Wathnani, dan duo. Wa thalathuna, dan 30. Makno 32 minal Habasyah, daripado Habasyah, Eritrea. Itu Habasyah lah. Wa thalathatan minar Rum, dan tigo ore pado negeri Rum. Kanu, yang ado mereko itu ala dini Isa, ado mereko itu di atas agamo Isa. Wa saddaqu Muhammadan, dan mereko percayo kepado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana minal ansari fihim iddah, dan adolah di antaro, nah, al-ansar, nah, pado mereko itu iddah, beberapo, nah, ado iddah, ado di antaro ansar, pado mereko itu iddah, ado persiape. Nah, iaitu qabla qudumin Nabi sallallahu, iddah makno berbilange. Nah, ado di antaro ore Ansar, pado mereko itu ado beberapo ore. Qabla qudumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam mari Madinah lah. Minhum, di antaro mereko itu As'ad bin Zurarah. Dah, As'ad bin Zurarah, wal Barra bin Ma'rur, wa Muhammad bin Maslamah, wa Abu Qais Sarmah ibnu Anas radhiyallahu anhum, kanu muwahhidin. Mereko itu tauhidkan Allah tu. Dah, buke pege kato Tuhe ado anok dan sebagainyo. Sebab ore al-Yahud ni, wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Uzair. Yahudi kato Uzair anok Allah. Dan wa qalatin nasara al-Masih ibnullah. Dan Nasara pun kato Nabi Isa anok Tuhe, zalika qauluhum bi afwahihim. Hok tu hok mereko duk kato lah. Mereko tauhid. Yaghtasiluna minal janabah. Dan janabah. Mereko itu mandi dari kerano janabah. Dio ado hukum. Sebab tu yo ahlul kitab ni buleh make. Bare hok dio semeleh, nikoh nge dio buleh. Tapi denge syarat, keno hok kito jate. Hok yo tino tok leh, hok yo jate nikoh hok tino kito tok leh. Kito keno hok jate, sebab tak leh mugo ore tino deh, Allah, ngan ore jate. Kalu hok kito jate tak apo ngah. Deh. Tu hok la ni tak leh doh. Hok la ni hok pege syariat tak apo, hok usuh gitu. Hok keturune dio gitu tu ado hok juruh dok pakai syariat, ado halal hare tak apo. Hok ni tak ado halal, halal make belako. Make babi, make apo, make ikut deh, hok ni tak ado agamo. Mulhidin, ore panggil ilhad. Tak ado agamo. Tuhe sebut dulu, "Yas'alunaka madza uhilla lahum." Dan sahabat tanyo tente apo hok yang halal bagi mereko itu. "Qul uhilla lakumut thayyibat." Katakanlah, wahai Nabi, halal bagi kamu at-thayyibat, bare thayyibat, bare molek. Dan "wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah." Dan bare yang, apo ni, ore panggil hok hanying atau apo hanying kito bego, kito aja muallimin, bang muallamah. Hanying muallamah. Kilab muallamah, bang hanying hok aja. Kito lepah dio gi kikir kelik, kalu mapuh buleh make, bang istisna. Bendo hok diistisna tu hewi hok tu ke, mugo gok. Tapi kalu tak mapuh kito keno sembelih lah. Pah masalah kato yo najih keno basuh tu sukulah hok tu tu. Tapi ore panggil menate buah serupo ngan burung, burung siwoh. Dah gi ambik hok tu pun serupo tu jugo. Ore panggil muallamah tu. Hok jenih muallamah tu. Dah jenih aja ke. "Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkurusmallahi 'alaihi. Wattaqullaha innallaha sari'ul hisab." Dan Tuhe sebut ke, "Al-yauma uhilla lakumut thayyibat." Hari ni ni, Tuhe kato halal bagi kamu at-thayyibat, bagi hok molek. Deh. "Wal yauma uhilla lakumut thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitab," dan makene ore ahlul kitab hillul lakum, halal bagi kamu, "wa ta'amukum hillul lahum," dan makene kamu halal bagi mereko. Dah lah ni nok make tak leh, tak dok tahu hukum apo. Ambik belako. Karuk pulo. Tak kiro tu babi gapo capur boh bih wak sekrok wak gapo duk jua ko ore Isle. Jadi hok tu tak leh. Hok dulu ni yo tak make babi, yo tak apo nah. Yo ado syariat, yo ahlul kitab, ado hukum, ado gapo semuo. Deh, lemok-lemok yo tak leh make ke, yo ado hukum-hukum syariat. Nah, lepah tu hok tu tu, yo juruh tu, mako buleh lah. Hok tu tu buleh kito make lah. Yo, sebab tu rumoh kito ni kafir musyrikin. Kafir musyrik, buke kafir musyrikin ni, kafirin hok ni. Kafir musyrikin ni, kafir hok pege kato Tuhe wak langit bumi. Tapi semoh berhalo, dan yo jadike berhalo saat itu untuk nok wi daping diri dekat ngan Tuhe. Tapi hok ni semoh berhalo teruh doh. Mitok je berhalo teruh. Neh. Ha, kafir musyrikin lain. "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda layaqulunna Allah." Itu kafir musyrikin. Kalu kito tanyo, piyo wak langit bumi semuo ni tu? Yo kato Allah. Neh, "Qul afara'aitum ma tad'una min dunillah." Mung nok kato lagu mano? Hok mung duk doa selain pado Allah. "In aradani Allah bidurrin." Kalu Tuhe nok wak kito sakit, "hal hunna kashifatu durrih." Adokoh berhalo saat ni buleh wak wi hile? Ha, Tuhe sebut makno hok tu tu, dio semoh berhalo. Dio semoh berhalo, yo tak dok tu pun yo semoh berhalo, tapi yo pege Tuhe wak langit bumi. Kafir Quraisy dulu. Deh. Ado pun kafir lah ni, tak dok pege Tuhe mulo lagi. Ni kafir metoh. Ha, dulu lagi. Dan nak baco lah. "Wa ta'amukum hillul lakum, wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat, wal muhsanatu minal mu'minat." Kito buleh nikoh ore berime, ore tino berime. "Wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum," dan ore-ore juruh muhsanat. Hok muhsan, hok dijago denge agamo gapo. Daripado ahlu kitab, hok yang diberi kitab sebelum ni, mako hok tu buleh kito nikoh jugo. Hok molek panggil. Ha, tu. Ado satu kali dulu, nah, seore ulamo besar, Qadil Qudah, panggil Qadil Qudah ni, qadi bagi segalo qadi lah. Iaitu Al-Baqillani. Al-Baqillani ni, dio gi di Rom. Rajo hata gi lah di Rom. Mako akhir sekali, bilo dio gi di Rom saat itu, Dak. Hok mulo-mulo kito royak bahe dulu ke. Jadi hok rajo tu nok wi, yo pakai ชุด Arab, ambik serbe apo semuo. Rajo nok wi pecak tu, si pecak. Yo nok pakai ชุด yo, ชุด Arab tu lah. Lepah tu, apo kato semulo ni, rajo tahu doh kato ore Isle tak tunduk ke rajo. Yo wak di tu gerbe dekak nge rajo, yo wak jadi tunduk gitu. Jadi tiak-tiak ore nok masuk tu, yo keno bokok palo nok wi tunduk jugok. Deh rajo Rom sakni. Pahal Baqilan ni qadil qudah. Ore qadi bagi segalo qadi. Maknonyo, qadi-qadi semuo dale negeri Isle ni, yo ketuonyo. Qadil qudah bijak. Pah rajo nok wak itu, yo ni, yo tahu doh kato rajo nok keno dio. Waktu gi masuk dapek, pale punggung. Pehe dak? Yo pale punggung, yo masuk ke punggung. Pah ni kejuk rajo. Oh. Yo, kito nok wak, nok wi yo masuk tunduk. Nok wi tunduk ke rajo ni. Pah yo pale punggung. Ha, pale punggung tu kejuk nge rajo. Pah rajo pelik. Tak apolah. Pah yo tanyo rajo tu, "Keno buleh pale punggung masuk deh?" Ha, yo tak masuk tak leh, wak je rendoh ni. Deh, pah yo pale punggung masuk. Pah tu, esok tu, rajo ambik padri yo panggil, puok tok guru dale agamo Nasara Kristian ni, mari. Deh, mari untuk bahas lah, munazarah. Bahas deh. Pah di antaro soale hok dio tanyo, yo mulo-mulo kali, yo mari pak padri ni yo tak nikoh, sepotong ca lah. Yo tak nikoh. Yo puok ni tak nikoh. Deh, yo duk gerejo wak ama sajo. Wak ama sajo tak nikoh. Bilo tak nikoh sakni tu, Al-Baqillani ni bilo yo masuk, mulo-mulo yo tanyo gapo? Yo kato, "Apo khabar anok mu? Apo khabar bini mu?" Yo tanyo ke puok tu. Pah puok tu nok murih ngah. Yo kato, "Wak apo kito tanyo apo khabar anok yo, apo khabar bini yo? Yo tak bini, yo cuci ore bersih. Pah tanyo, keno buleh mu duk tanyo khabar anok mu gapo ni?" Al-Baqillani kato, "Pelik puok mung," yo kato. "Puok mung tak leh ado anok, Tuhe mung kato buleh ado anok." Ha, tu bijak dio nyo deh. Tuhe mung kato ado anok. Ado anok. Ore Nasara ke? Nabi Isa ado anok, pah mung sendiri tak leh ado anok. Pelik molek puok mung ni, pelik. Neh. Ha, lepah so situ. Pah yo tanyo. Pah tok guru yo hok balik tu tanyo pulok. Yo kato, "Wak apo ore Isle ni?" Ore panggil เห็นแก่ตัว deh, أنانية. Puok mung ni pelik kato ore Isle ni. Hok jate mung buleh nikoh denge hok tino ore Kristian, ore Nasara. Ore Isle jate buleh nikoh denge ore tino Nasara. Ore jate Nasara tak leh nikoh ore tino Isle. Dio jawab mano? Dio jawab kato, neh, dio jawab kato, "Mung tak cayo ke Nabi Muhammad. Puok kami sampai kami buleh ambik tino mung. Sebab kami cayo kato Nabi Isa nabi." Ah, tu bijak. Deh, jawab dio bijak. Bijak bena jawab pe tu. Deh. Ha, itulah nok royak tente masalah apo ni, dulu tu. Jadi, ado di antaro كانوا موحدين, ado mereko tu tauhidkan Allah, يغتسلون من الجنابة. Yo panggil ore Nasara ni nok royak. Deh. Ore Nasara ni, yo dulu ni, dio pege Tuhe so belako. Tak ado Tuhe tigo dok. Lepah tu ado Bolis. Bolis Yuhanan ni, ore panggil, dio lah hok mengaku kato Nabi Isa wahyu dio tu. Suruh pege Tuhe tigo tu. Neh. Lepah tu, dio mari บังคับ rajo Rom ni, sebab rajo Rom ni, ore panggil ado jenih wasani. Wasani ni makno ado jenih peseng nok semboh berhalo tu, yo ado dulu semboh berhalo, semboh tokong apo. Lepah tu, yo dulu gitu tu, ore kape dulu ni, yo Tuhe banyok ke? Tuhe air, Tuhe api, Tuhe apo tu. Nah, yo ado Tuhe air, Tuhe api, Tuhe panah, Tuhe gapo. Jadi, puok dio ni, nah, apo ni, Tuhe ado tigo. Lepah tu, koh maso yo บังคับ tu, yo panggil semuo, belum ado Isle lagi lah. Belum ado Isle mari lagi, belum ado maso Nabi lagi. Neh. Lepah tu, yo panggil semuo tu. Neh, panggil lepah doh Nabi Isa 300 tahun gitulah. Panggil semuo mari jupo ulamo-ulamo dio di Nikia, panggil Majma' Nikia. Berhipun situ tu, Wi pun situ tu rajo tanyo semuo ulamo ni Tuhe berapo? Tuhe Pok, Tuhe Anok, Tuhe Jibril, yo ado duo. Yo ado hok pege kato Tuhe Pok, Tuhe Anok, Tuhe Jibril. Jibril ni Ruhul Qudus. Ado semazhab. Ado semazhab lagi, Tuhe Pok, Tuhe Mok, Tuhe Anok, Siti Maryam. Ha, yo kato. Deh, hok pege tu Siti Maryam tu. Nah, mako Siti Maryam tu, Tuhe Mok. Deh, Tuhe Anok, Tuhe Pok. Tapi semuo-semuo tu taslis, yo panggil. Taslis ni maknonyo ado pege Tuhe tigo belako. Pege Tuhe tigo belako. Pah tu, yo ado ulamo hok dio maso tu tu pakak pege kato Tuhe so belako. Pah tu ado hok pege kato Tuhe tigo tu, berapo ore. Tapi rajo Rom tu pakso. Pakso suruh mengaku kato Tuhe ado tigo. Kalu tok mengaku Tuhe tigo, yo bunuh. Tu timbul yo bunuh mati banyok puok tu. Deh, hok pege Tuhe so tu. Ha, tu pah tu lepah doh tu yo habih jugo. Jadi duk jadi Tuhe tigo pado ni. Ha, tu. Lani ni jadi ado Tuhe tigo banyok, pakak pege Tuhe tigo belako lah. Ha, yo mari situ tu. Pehe doh. Tu maknonyo dio sebut sini, ويقومون بما يعرفون من شرائع الحنيفية. Dan mereko itu melakuke denge bare hok mereko itu tahu daripado syariak-syariak dululah. حتى بعث الله النبي صلى الله عليه وسلم. Sehinggo Tuhe bakik Nabi, فصدقوه, mereko percayo pado Nabi, ونصروه, dan mereko tu tulung Nabi. Ha, tu. Tu makno يتلون آيات الله آناء الليل. Mereko baco ayat-ayat Allah. Nah, آناء الليل, di maso-maso waktu male. Deh, pete, tengoh male, pagi, panggil آناء. آناء الليل, maso-maso male. آن untuk satu maso. آناء beberapo maso. Maknonyo maso male tu ado banyok ke. Deh, pete, pah maghrib, pah isyo, tengoh male panggil آناء الليل. Bangun duk baco sokmo panggil. Baco sokmo. Ha, buke baco tu, ore ni ado baco sekali je deh. Sehari baco sekali. Dok, آناء الليل ni makno baco sokmo. Payoh nok buleh ore baco sokmo ni. Hok ni kito keno berdoa lah. Baik. Keno berdoa mitok Tuhe sungguh-sungguh nok wi buleh baco sokmo. Deh. آناء الليل. آناء الليل وأطراف النهار ni maknonyo luwe baco. Setelah lagi baco. أطراف النهار, lek pagi baco, lek tengoh hari baco, pete baco, luwe baco. Lek male, pah maghrib, lek male doh pagi. Duk pah isyo luwe baco pulok. Bangun tengoh male ni baco pulok, belum subuh baco pulok. آناء الليل. Deh. Ha, tu makno آناء الليل أي في ساعاته, pado maso-maso male. Makno gitu. Dio sebut dale ظرف ليتلون. آناء الليل jadi zaraf maf'ulun fih dio panggil. والآناء الساعات. آناء, آناء tu gapo? الساعات, saat. Saat ni maso-maso, je-je. واحدها, mufradnyo, nah, آناء بفتح الهمزة والنون. آناء بزينة عصا, di atah wazan عصا. Nah, أي آناء إناء بكسر الهمزة وفتح النون, buleh. إناء بوزن, nah, مئة. Nah, مئة. أو أناء بالفتح والسكون. أناء baco mano? بوزن, nah, بفتح أن، بالفتح والسكون. بالفتح والسكون أن، أنيا. بوزن ظبي. أو إني، أن، أن. Gitu berkali. Deh. Ha, tu makno آناء الليل وأطراف النهار. Baco آناء الليل وأطراف النهار، أي في ساعاته, di maso-maso male. وهم يسجدون, sedang mereka itu sujud kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, أي يصلون, mereka itu semaye lah. يسجدون tu semaye. Ore panggil من إطلاق الجزء, daripado sebut satu juzuk. Nah, tapi وأريد به الكل, dikehendaki kiro semuo semaye lah, semaye tu panggil. Makno يصلون. حال. وهم يسجدون tu حال, makno والجملة حال. Jumlah tu hal. Makno mereka itu baco, وهم يسجدون, sedang malaikat sujud, "ayusalluna", malaikat semaye. Habih kito. Yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Yu'minuna billah, berime mereko itu kepado Allah, wal yaumil akhiri, dan berime pado hari akhirat. Ha, tu di antaro ore-ore ahlul kitab hok yang tetap di atas yang benar, membaco ayat-ayat Allah dan mereko tu sujud berime pado Allah dan hari akhirat. Wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wa ya'muruna bil ma'ruf, mereko tu suruh bendo molek. Ma'ruf ni, kelimoh ma'ruf ni makno bendo baik. Deh, bendo hok ore tahu. Sebab bendo jahat ni ore tok tahu ke. Ore tusuk, ore gapo, ma'ruf ni ma'ruf. Urifa, bendo hok diketahui. Tapi ado jugo ma'ruf ni makno hok sesuai. Sesuai, hok sesuai. Sesuai ni hok supo nga Tuhe sebut, "Wa idza talaqtumun nisa," dan apabilo kamu tolok isteri-isteri kamu, nah, "fabalagna ajalahunna," mako apabilo sapa edoh, "fa amsikuhunna bima'rufin," mako hendaklah kamu imsak, deh, pege dio bima'ruf, denge molek, denge baik. Au sarrihuhunna bima'ruf, atau cera denge baik. Deh. Hok tu denge baik, makno molek. Dan ado jugo denge makno sesuai. Deh. Supo nga Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo hadis. Deh, atat imra'atun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ado ore mari jupo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, mako dio katolah, "Inna Aba Sufyan," sesungguhnyo, nah, tok lelaki dio Abu Sufyan ni, dio "laisa yu'tini ma yakfini wa waladah." Dio wi bare aku tok cukup, tok saro bini lah. "Illa ma akhudhu minhu sirra." Melainke bare aku dok ambik sendiri, dio tok tahu. Bilo kocek dok taruh tu. Nabi kato, "Khudhihi bil ma'ruf." Ambiklah bil ma'ruf. Ma'ruf ni hok sesuai lah. Maknonyo, kalu cukup 100, 100 jadilah. Jange dok lebih lah. Kalu telah tu. Wi pade-pade lah. Ha, tu ma'ruf. Deh. Ha, dan ado sebut, "Dzalika adna an yu'rafna fala yu'dzain." Ha, Tuhe sebut, "Qul ya ayyuhan nabi," wahai Nabi, "qul li azwajika," katakanlah pado isteri engkau, "wa banatika," anak-anak perempuan, "wa nisa'il mu'minin," dan isteri-isteri ore berime saat itu, "yudnina 'alaihinna min jalabibihin," hendaklah mereko itu labuhkan deh pakaie saat itu. Nah, "min jalabibihin," pado jilbab pakaie mereko itu, "dzalika adna an yu'rafna," mako itulah, nah, "an yu'rafna," bare hok paling sesuai. Tunjuk, yu'raf, bare hok paling molek. Nah, hok paling sesuai, yu'rafna, hok ditunjuk juruh. Supo ore pakai kelubung ni. Nah, nok tunjuk juruh yo, tuai tok juruh tok apo. Kerano gapo? Buke pakai kelubung untuk kato bilo pakai kelubung juruh dok. Tapi untuk hok Tuhe sebut supayo nok tunjuk juruh. Nok wi ore napok juruh, fala yu'dzain. Bilo napok juruh ore tok menyakiti ore tino ke. Deh, bilo napok juruh, pakai kelubung belako, ore tok ngeceh tok apo doh lah. Ore tok suko, ore tok. Kalu dio buko jale, bisoh demo. Bisoh demo, demo tahu tu. Tok molek tu. Dan sebab tu, makno dzalika an yu'rafna, nok wi tunjuk molek. Fala yu'dzain, bilo pakai molek ni, ore-ore jate tok ngaruk lah. Mugo napok tencai malu, mugo ore juruh molek. Yo ore bilo tunjuk tok juruh tu, yo ore nok buatnyo. Nok cari jale, yo gi kok tu. Ha, tu. Tu makno wa ya'muruna bil ma'ruf, suruh bendo molek. Wa yanhauna 'anil munkar, dan lare bendo tok molek. Wa yusari'una fil khairat. Wa yusari'un. Al-musara'ah, segero ni fil khair. Al-musara'ah fil khair saat itu, iaitu fartul raghbati fih. Liman raghiba fil amri yusari' fi tawallih wal qiyami bih. Maknonyo musara'ah fil khair, segero pado kebaike. Nah, iaitu Beraso gema, sungguh gema sangat, gema sangat. Beraso nok buat. Deh, beraso nok buat sakni. Supo denge Tuhe sebut ke. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وسارعوا, makno segero, segero. Deh. Ha, tu segero kepado keampune Tuhe dan kebaike. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة, dan syurgo عرضها السماوات والأرض. Dale istilah Islam ni ado, dale Quran dio sebut وسارعوا, dio sebut سابقوا. سابقوا ni tewah. سارعوا ni segero, cepat buat. سابقوا ni tewah lah. Makno berlombo. Demo buat, kito buat atik. Demo buat, buat atik. Pakat tewah, pakat buat. Tu makno ويسارعون في الخيرات. Yo, bang, يسارعون ni, يبادرون. يبادرون, يبادرون segero, مع كمال الرغبة. Serto sempurno gema nok في فعل أصناف الخيرات القاصرة المتعدية. Nah, pado nok buat jenih-jenih kebaike. Hok kure, hok melampau, makno gini. Kalu bendo tu tak cukup, suatu kito ke biaso ke deh. Deh, raso nok wi 50 kok belah 100. Ha, deh, panggil lebih sikit lah. Makno bare ni, pado 50 apo kito wi lebih. Deh. Ha, lepah tu pulo, ore panggil, cepat, nok cepat ke. Segero lah, oh. So lagi, يبادرون مبادرة. Maknonyo, ado, oh, tak apo tak keno nanti. Ado kito tak apo nanti ambik rumoh, duit doh lah kocek. Dah tebek, okey. Tapi dok ni dok, oh, tak apo, selalu doh. Selalu, tak usoh lambat, tak doh tangguh apo. Kau wi, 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 wi. Deh, ore panggil يسارعون، أي يبادرون, segero. Sapa maso selalu. Tak keno tunggu lamo. Deh. Ha, tu. وأولئك من الصالحين. Dan mereka itu, أي الموصوفون بما ذكر. Ore yang disifatkan denge sifat-sifat disebut dulu. Gapo? Ore hok أمة مستقيمة. Hok istiqamah tetap dan baco Quran siang male, dan mereka tu sujud dan berime pado Allah dan hari akhirat, suruh bendo molek, lare bendo tak molek, dan segero pado kebaike, ore tu من الصالحين, daripado ore-ore yang salihin, ore-ore molek, ore soleh. Ha, tu dio. ومنهم, dan di antaro mereka itu من ليسوا كذلك. Ni khabar muqaddam, di antaro khabar muqaddam. Dan di antaro mereka itu tu, iaitu, nah, ليسوا كذلك, buke mereka seperti demikian. Apo makno ليسوا كذلك؟ أي ليسوا أمة قائمة. Nah, mereka itu buke umat qaimah. Nah, يتلون آيات الله. Ado hok tak ado istiqamah apo. Ado di antaro mereka tu bukelah tu dak. Neh, tak ado tetap dak di atas kebaike apo. Nah, أي ليسوا موصوفين. Mereka itu tidak bersifat بالصفات السابقة, denge sifat yang dululah. وليسوا من الصالحين, dan ado di antaro mereka, di antaro mereka buke ore soleh. Nah, buke ore molek dak. Habih. وما تفعلوا من خير فلن تكفروه. وما تفعلوا بالتاء, ya ta. Dan bare yang kamu buat, بالتاء denge ta, أيها الأمة, he ummah. والياء، وما يفعلوا, ado أي الأمة القائمة. Iaitu ummah yang istiqamah, hok tetap tadi. Bare kamu buat من خير. Nah, daripado kebaike. Nah, فلن تكفروه. أي تعدموا ثوابه. Tidak dihile, tidak dikure, tidak dihileke. Nah, akan pahalonyo. بل, nah, تجاوزون عليه. Bahkan lebih di atasnyo. Bukan nyok tu dak. Buleh tu banyok. أي بنقص ثواب تكفروه, sakni dikurangkan. Deh. Dihilangkan daripada dengan sebab kurang pahala dak. Wa fi ta'rid, ini ni sini, bi kufranihim ni'matah. Dengan sebab mereka itu kufur nikmat Tuhan. Nah. Wa annahu ta'ala la yaf'al mithla fi'lihim. Dan bahawasa Tuhan tidak buat serupa dengan perbuatan mereka itu. Wa ji'a bihi ala lafzil mabni lil maf'ul. Dan didatangkan dengannya di atas lafaz bina maf'ul, litanzihihi, kerana sucikannya, an isnadil kufri ilaih, daripada disandarkan kufur kepadanya. Wa ta'diyatihi ilal maf'ulain, dan ta'diyahnya kepada dua maf'ul. Nah, fa ka'annahu qila falan tuhrumuh. Maka tidak akan diharamkan, tidak dihalangkan. Tuhrumuh, makna ai tuhrumu jazaah. Tak dok kurang pahala dok. Dia kata baca bil wajhain, dengan dua wajah. Takfuruh, tukfaruh, makna tu'damu thawabah, tidak dikurangkan pahala, bal tajawazuna alaih, bahkan lebih di atas itu. Nah, kalau buat kebaikan gak. Nah, tapi tak ada buat saja. Wallahu alimun bil muttaqin. Wallahu, dan Allah Ta'ala, alimun, maha mengetahui, bil muttaqin, dengan orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang yang kafir, orang yang kufur kepada Allah. Qila hum Quraidah. Kata ke mereka itu Bani Quraidah. Orang Yahudi duduk di Madinah di Quraidah. Nah, wan Nadir. Ya, kerana di Madinah tu ada Bani Quraidah, Bani Qainuqa, Bani Nadir. Ada tiga semua duduk keliling Madinah. Fa inna mu'adatahum kanat li ajlil mal. Dan adalah lawan mereka itu, degil mereka itu adalah kerana harta. Wa qila, kata ke, kata kafir musyriku Quraisyin. Orang kafir Quraisy, wa qila humul kuffar kaffah. Kata ke tafsirnya orang kafir belaka lah. Itu maknanya, innal ladzina kafaru, sesungguh orang kufur. Dah, lan tughni anhum. Apa lan tughni anhum? Ai lan tadfa anhum amwaluhum. Makna tidak mengkayakan, makna tidak boleh menolak daripada mereka itu amwaluhum, oleh harta mereka itu. Wala auladuhum minallah. Dan tidak juga anak-anak mereka itu minallah, ai min azabih, daripada azab Allah, azab Allah Ta'ala syai'an, ke sesuatu pun. Dia tak dak boleh buat gapo sekarang. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima sya'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Tak ada. Sebab Tuhan sebut, wa kam min malakin fis samawati la tughni syafa'atuhum syai'an. Nah, illa min ba'di an ya'dzanallahu liman yasha' wa yarda. Tak ada boleh kaya apa sekali, tak boleh selamat apa sekali. Malaikat tak boleh lagi. Tuhan sebut apa? Wattaqu yawman la yajzi walidun, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun 'an waladih. Suruh takut hari yang tidak boleh manfaat, tidak boleh balah, tak boleh tolong oleh anak kepada pok kepada anak dan anak kepada pok. Wala mauludun huwa jazin 'an walidihi syai'a. Nah. Inna wa'dallahi haqq, fala taghurrannakumul hayatud dunya wa la yaghurrannakum billahil gharur. Ha, tak dok buleh mengkayo apo sekaro, ado duit. Ado duit banyok mano pun. Yahsabu anna malahu akhladah. Mereka datang harto tu buleh mengekalkan. Buleh kekal, kalla layunbadhanna fil hutamah. Semua harto akan taruh dalam api neraka. Wa ma adraka mal hutamah, narullahil muqadah, api yang dinyalakan, dipingak. Nah, sebab tu tak dok buleh pakai apo. Nah, ore kafir, lan tughni anhum amwaluhum. Ado harto banyok mano tak leh. Wa khassahuma bidzikri. Dan Tuhan Allah Taala menentukan kedua harta dan anak sani tu bidzikri, dengan sebut. Li'annal insan, kerana bahawasanya orang ni yadfa'u an nafsihi taratan. Dia tolak bala, tolak apa sahaja pada diri dia sekaligus, sekatu kali, bi fida'il mal. Dia biasa ni orang panggil fidyah. Fidyah tebuh, tebuh ngan harta biasa ke deh. Wa taratan bil isti'anah bil aulad. Dan satu kali, sekali lain pula, dia minta tolong dengan al aulad, anak-anak dia semua tu. Anak cucu dia ke apa semua. Ya tu, dia minta tolong sebab Tuhan sebut dua ni. Nah. Dia sebut bil mal, bi fida'i nafsihi bil mal, dengan fidyah, tebuh dirinya dengan harta. Maknalah tu. Wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Dan mereka itu ashabun nar. Mereka itu ashabun nar, ialah ahli neraka, hum fiha khalidun, dan mereka itu kekal di dalamnya. Ha, tu. Ini nyok tu dulu baik. Baik dah. Ha, nanti minggu depan. Contoh. Mathalu ma yunfiquna fi hadhihid dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat hartha qaumin zalamu anfusahum. Sadaqallahul azim. Kat tu dah.